écrire, dire ensemble, pour embrasser l'invisible, collecter des étincelles, révéler le vrai cœur de la planète. Dire, lire, écrire, lire ensemble pour saluer tous les damnés, ouvrir un espace aimanté, jouer sans fin au dernier des Mohicans. Dire, lire, écrire ensemble pour réaccorder le souffle, tendre un fil d'Ariane, préparer l'intelligence à venir. Je ne sais pas. J'ouvre les yeux sur chaque moment. Le regard, l'infini, le regard, l'infini. J'écoute de toutes mes forces. Et le mot terre apparaît. Je respecte la terre, le son de la terre, je sonde la terre, le corps de la terre. Les éléments se tiennent par la main, tous les éléments. Je descends dans la terre, les manteaux qui me recouvrent tombent les uns après les autres. Je passe de l'autre côté de la tombe, de l'autre côté des cendres. J'expire. Je vais au bout du corps, au bout de la terre, au bout de la femme. J'inspire. Je parle de la pierre ouverte dans la nuit des filons. Je parle de sa pensée qui remonte les fleuves, de sa morsure d'éternité. Je parle de la pierre où s'écrit la passion des étoiles, noyau de tendresse, élégance à vif. Je parle d'une pierre qui me dit « Laisse-toi guider par mon chaos, laisse-toi toucher par l'immensité ». Je parle de la pierre ouverte qui met le cap au seul vertige. Je parle de la pierre qui apprivoise tous les hasards. Dans le déploiement de sa nuit solide, en son très lent foudroiement, creusant sans fin son exil extérieur, intérieur. Je parle d'une pierre qui est depuis toujours ce qu'elle veut devenir. Je parle de cette pierre où se déchiffre encore la fournaise des jeunes soleils. Je parle d'une boussole éperdue qui me dit il n'y a jamais de pourquoi quand la création commence à chaque seconde. Je parle de la pierre ouverte comme d'une empreinte imprimée par le cœur. Piège arrosé, séisme alangui. Je parle de la pierre ouverte pour aimanter les comètes, faire ricocher l'infini. Je parle d'une pierre aux yeux de lune brûlée, égarée dans le pur frémissement de ses syllabes nocturnes. Je parle d'une pierre qui me demande de quel côté le cosmos s'est-il posé, de quel côté le vertige, de quel côté la brèche.
Je parle de la pierre ouverte qui pense en eau profonde, qui prie au fond des mondes. Je parle de la pierre ouverte en chute libre vers la lumière. Avez-vous déjà glissé dans l'ombre d'une note, d'une seule note? Les choses se perdent, les êtres se perdent. C'est un secret. Mais ce qui persiste dans l'ombre d'une note, dans cette intimité miraculeuse, ce qui se noue dans cette énigme, au beau milieu de l'insaisissable, l'ombre d'une note, toujours, d'instant en instant, son foulement de silence, ce silence des eaux quand l'écluse s'ouvre, mais infime, comme dans une coupe de champagne. Je tombe, mais je monte comme un ange. Je descends jusqu'au fond du ciel. Je ne sens aucune douleur, aucune. La vie est vivante, si vivante. Insurrection sacrée, perfection technique, transe, fusion totale. Le quartet perce l'esprit de Coltrane, lequel va mourir 30 mois plus tard. Mais ce n'est pas cela qui force sa joie d'achèvement. Automne 2004, Elvin Jones, quelques semaines avant de partir. Paris, lumière dorée sur un petit hôtel parisien. Si vous voulez savoir qui fut Trent, il faut écouter The Love Supreme. Peu d'êtres auront été mieux aimés, plus humains que Coltrane. Il ne s'est jamais départi d'une élégance de prince. Sur toutes les photos qui le représentent, à l'étrange beauté, il songe à la musique, au plus profond de la musique, à son cœur nucléaire, tout le temps, sans un instant de divertissement. Sa façon souveraine d'envisager les droits civiques, la guerre, l'amour. Newport, 1960. Une photo le représente grimpant l'escalier extérieur conduisant à la scène. Lourdement chargé. Il est 5 heures. Le ténor déjà pendu au cordon. Le soprano bien en main. Bouche close. Les yeux loin devant. Dedans. Coltrane est déjà en train de jouer. Boule de jour, boule de nuit. John Coltrane Quartet, 4 pistons dans le moteur de Dieu. Les êtres les plus rayonnants, les plus rayonnés. Quand nous jouons, cela est pur, invraisemblablement pur. S'il est possible d'imaginer
une harmonie impétueuse entre êtres humains. Nous l'avons approché, nous l'avons traversé, nous l'avons transpercé pour apprendre encore, apprendre et désapprendre. Lorsque je monte sur scène avec lui, tout se métamorphose. Éclat, emportement, éruption, engloutissement, effervescence. Tout se change. Élan, étincelle, exaltation. Nous sommes au bord du possible. Nous ne parlons pas. Nous ne décidons jamais. Le morceau s'ouvre et s'achève de lui-même. Afro Blue, Song of Price. Nous scintillons au bord de Tours. Intelligence des choses, celle des êtres et de la vie. Intelligence irrémédiable, les éternités s'accélèrent. Viens, force, foudre. Une fois Coltrane a joué pendant 3 heures, de son instrument ne sortait plus que des onomatopées. Mais avec tant de grâce, avec tant de douceur, c'était à la fois cohérent et incroyable. C'était une autre musique, c'était le chant de l'âme, le principe des giboulées. Figuration, l'heure suprême, le chaudron suprême, tu entends le cœur du jazz, la pulsation de Prométhée. Femme, forêt, folie. Chaque jour, le renouveau s'approfondit. Coltrane, on le reconnaît à la première note, peut-être même avant, au silence qui précède la première note. C'est une question de spirale. Et toute vraie spirale est surnaturelle. Et toute vraie spirale transforme les éoliennes en moulins à prière. Et toute vraie spirale est un chant d'amplification du monde. Une parole qui ne s'arrête jamais. Je pars d'un point et je vais le plus loin possible, au plus loin des possibles. Je prends une note et je la transforme en colonne sans fin, sans relâche et sans fin. Je ménage des ouvertures dans la peau du monde, des irruptions de jardins clos, de baies vitrées, dans la chair même du son. Je joue les notes comme je les vois. Je n'invente rien. Je fais apparaître les désordres fluides du vivant, les marbres tremblés du temps, jusqu'à resplendir, jusqu'à m'accorder au mouvement perpétuel de la lumière. Oui,
J'attends que la lumière se pose sur mes notes, comme un amant, comme un aimant, comme l'aimant des apparitions, là où tout palpite, au fond de l'infiniment sensible, où l'identité n'est plus qu'un vacillement. Pourquoi moi? Pourquoi toi? Toutes les aubes viennent à ma bouche, toutes les aubes respectent l'arc-en-ciel. Je suis un argonaute du souffle. Je pars d'un point et je vais toujours plus loin. La musique qu'il jouait semblait abandonnée par lui. Il jouait les vieilles ballades et les standards, avec une longue série de caresses qui ne menaient nulle part et se fondaient dans le néant. C'était ainsi qu'il avait toujours joué et qu'il jouerait toujours. A love supreme. A love supreme. Je suis une pensée qui chante, une pensée sonore qui ne cesse de s'élever, une pensée qui sature votre cœur d'une douceur rugueuse. N'attendez pas de mourir pour écouter vos étoiles internes. N'attendez pas de mourir pour donner naissance au meilleur de vous-même. A love supreme, a love supreme, a love supreme. 1000 roses ouvertes dans le vide, un amour à jamais suprême, pour danser avec la constellation des âmes. Reconnaissance, accomplissement, voilà tout le baume de ma véhémence. J'ai une passion pour le vivant, jusque-là insoupçonné. Je n'en finis pas de descendre depuis ces hauteurs où tremble la lumière. A love supreme, a love supreme, a love supreme, a love supreme. La musique m'est venue en rêve, tout n'était que son, et j'étais au milieu du son. Jamais je n'ai joué sans tout donner, jamais je n'ai joué sans vous aimer. Je suis le sourire du déluge, a love supreme, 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 a love supreme. Il faut entendre le vent entrer en plein silence. Il faut entendre ce que c'est profondément, le vent qui entre dans le silence, une sorte de tremblement de ciel. Alors, le vent parle, il dit 1000 choses, mais surtout, s'il te plaît, je t'aime, pardon, merci. Il dit, convergeons vers la lumière pour penser autrement. Mes ténèbres ne se sont jamais entièrement dissipées. Elles se sont étoilées. Tu vas d'emblée au centre de la nuit pour mieux prêter l'oreille. Ne pas dormir pour ne pas mourir.
ne plus dormir pour ne plus mourir, pour tiriser les nerfs, écouter, la nuit battre son plein, libérer les étincelles, rencontrer l'énergie pure, atteindre la source de la résonance. Mes ténèbres ne se sont jamais entièrement dissipées, elles se sont étoilées. Caresse étroitement ta dernière caresse. La souffrance ne court plus comme un feu au travers du bois sec. Dans chacune de tes cellules pulse une étoile, juste et sensible, charnelle. À cet essentiel pressentiment, tu dis oui, l'amour n'a pas de cause. Le cœur n'a pas de cause, l'univers n'a pas de cause. Caresse étroitement ta dernière caresse. J'ai atteint des hauteurs telles que j'ai creusé le ciel. Tu entres soudain dans ce lieu que tu n'as jamais quitté. C'est un voyage qui se fait seul. Un instant, naissance, un verbe semé d'étoiles, un passage vers le tout autre. Tu entres avec tes mots qui aiguisent le silence. C'est le lieu de l'amour ultime, là où tu peux inspirer tous les signes du monde. J'ai atteint des hauteurs telles que j'ai creusé le ciel.